A tan solo 4 kilómetros del pintoresco pueblo de Tapalpa, entre montañas, niebla y valles verdes, se encuentra un lugar que parece salido de otro mundo. Las Piedrotas, también conocido como el Valle de los Enigmas. Gigantescas formaciones rocosas reposan sobre la pradera, como guardianes milenarios del tiempo. Nadie sabe con certeza cómo llegaron hasta aquí. Algunos dicen que fueron lanzadas por antiguos volcanes, otros que son restos de meteoritos caídos del cielo. Y hay quienes creen que fueron colocadas por seres de otras civilizaciones, dejando un enigma que aún hoy nadie ha podido descifrar. Llegar es sencillo. Basta con tomar la carretera o seguir el camino empedrado que parte desde el centro de Tapalpa. En apenas 10 minutos, el paisaje comienza a transformarse, revelando un escenario que inspira respeto y asombro. Aquí puedes caminar entre las rocas gigantes, montar a caballo, hacer rapel o tirolesa, o simplemente detenerte un momento para admirar el horizonte y sentir la energía del lugar. El Valle de los Enigmas no solo es una maravilla natural, es una experiencia espiritual, un recordatorio de lo pequeños que somos frente a los misterios del universo.